Pemirsa, pasar terapung tradisional nang berada di atas Sungai Barito, Muara Kuin, Banjarmasin kini sepi pengunjung. Apalagi pasar ini merupakan ikon primadona terbesar di Banjarmasin tahun 90-an hingga wayah ini. Bahkan ada sebagian dari penjualnya nang memilih berjualan di darat atau di pasar nang berada di kawasan dekat dengan dermaga pasar terapung. Pasar terapung tradisional nang berada di atas Sungai Barito, Muara Kuin, Banjarmasin kini sepi pengunjung. Bahkan ada sebagian dari penjualnya memilih bajualan di darat atau di pasar nang berada di kawasan dekat dengan dermaga pasar terapung. Anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Hairun Nisa, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 23 Agustus 2018, mengakui bila wayahini pengunjung kebanyakan lebih memilih pasar terapung buatan pemerintah kota nang berada di bantaran Sungai Martapura, Siring Pier Tendean, Banjarmasin Tengah. Politisi Partai Demokrat ini pun sangat menyayangkan jika pasar terapung nang berada di Muara Kuin, Banjarmasin Utara ini sepertinya ditinggalkan begitu saja tanpa adanya perhatian dari pemerintah kota. Apalagi pasar ini merupakan ikon primadona terbesar di Banjarmasin tahun 90-an hingga wahini. Bahkan daerah lain pun lebih mengenal pasar terapung Muara Kuin, sehingga menjadi keharusan untuk dihidupkan kembali. Hairun Nisa berharap Pemko Banjarmasin kada hanya fokus terhadap pasar terapung di bantaran Sungai Martapura di Pier Tendean, supaya untuk menggait wisatawan lokal maupun luar daerah melalui wisata susur sungainya. Dapat dilakukan bila dua lokasi pasar terapung tersebut bisa dijalankan dengan baik, karena bisa melihat langsung nang asli wan membandingkan dengan pasar terapung buatan. Iya, sangat miris ya melihat apa, ikon terbesar kita dan memang akar dari apa, pariwisata kita yang melonjak adalah memang di Kuin itu kan. Tetapi kalau sekarang mereka merosot atau apa, karena mungkin apa, tersedotnya pihak wisatawan yang datang ke tempat kita diarahkannya ke Siring yang tempat baru ini. Nah, mungkin itu faktor utamanya kenapa penghasilan dan income mereka merosot dan kemungkinan tipis penghasilan dari mereka. Harusnya pemerintah kota, saya tidak mengharapkan pemerintah kota juga untuk begini ya. Kita mengharapkan semua masyarakat untuk bisa membangun yang di Sarana Kuin ini gitu loh. Karena ini adalah akar dari pariwisata kita sebelumnya. Kita dikenal adalah pariwisata pasar terapung di Pasar Kuin, tidak yang di pasar yang baru ini, ya kan? Yang di pasar terapung yang di Siring, ya kan? Siring hanya menunjang, ya kan? Jadi yang di pasar terapung ini, menurut pendapat saya, inilah yang bisa kita kembangkan lebih lagi. Bagaimana caranya? Kemungkinan pihak pemerintah harus terlibat dalam hal ini, gitu. Tidak hanya monoton di pasar yang Siring aja. Jadi saya berharap pemerintah kota memperhatikan kepada pedagang-pedagang yang di Kuin supaya bisa memfasilitasi lah, ya kan. Yang di Kuin jangan mati, terus yang di Siring bisa berjalan sama-sama. Upaya untuk menghidupkan kembali pasar terapung Muara Kuin ini, ujar Hairun Nisa, kada hanya pemerintah, tapi perlu adanya dukungan dari warga Kota Seribu Sungai agar pendapatan daerah semakin bertambah.